se me tarova na nona loloma, e muri au tu, muri au tu na loloma oqo. Ni dautaki veiyaga, Jiova Jaire, veivakarautaki. Niu dau rere se taqaya, Jiova Sama, veivakacegui. Niu lotu se bale, nona loloma e vueti au, vakadeitaki au. Muri au tu na loloma oqo. Veimaroroi, veituberi tu, veisautaki au mai wili tu, meu nona ga. Sega na ka me tawasei au, se me tarova na nona loloma, e muri au tu, muri au tu na loloma oqo. Muri au tu na loloma oqo. E veimaroroi, veituberi tu, veisautaki au mai wili tu, meu nona ga. Sega na ka me tawasei au, se me tarova na nona loloma. Muri au tu, muri au tu, Haleluya, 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 haleluya. Vosa vinakataka mada ga na nomu Kalou na mataka nikua. Haleluya. Sureti keda meda na tucake vata na iserau ni Kalou. Kerei keda meda na tucake vata na mataka nikua. Dolava tiko na yalomu, dolava tiko na nomu vakavinavinaka. Haleluya. Kevaka e dua e dodonu me mai vakarokorokotaki, na Kalou duadua ga ena mataka edaidai. O koya duadua ga e dodonu ena mataka nikua me laveti, me dokai, me vakacerecerei. O koya sa tiko oti na keda maliwa. Taura mada ga e dua na gauna, mai vakalevulevui koya. Vakacaucautaki koya na iotioti ni Siga Tabu ena vula oqo o Noveba. Taura mada ga e dua na gauna, mai vakalevulevui koya. Vakacerecerei koya. Haleluya. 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 Cecere, kaukauwa me nomuni, me nomuni. Sa tiko, sa tiko ena Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Keimami tacake vei kemuni na neimami Kalou na mataka edaidai. Tacake na yalo e vakavinavinaka na mataka oqo. Keimami duavata kei na veika bula mai lomalagi. Era duavata tiko na sere ena veisiga kei na veibogi. Ni dodonu, e dodonu, e dodonu. E dodonu me vakarokorokotaki o Jiova ni lewe vuqa. Keimami vakavinavinaka na mataka nikua ni keimami cabe tale mai na nomuni vale. Keimami vakadinadinataka na nomuni serau. Sa tiko maliwa ni keimami ena mataka edaidai na neimami Kalou. Keimami lako mai me keimami mai laveti kemuni. Keimami lako mai me keimami mai vakacerecerei kemuni. Sa sega tale e dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. Oi kemuni na nodra Kalou na veikalou kece ga. Nodra Turaga na veituraga kece ga. Nodra Tui na veitui kece ga. Me keimami qai lako tale vei cei? Sa tiko ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Keimami vakavinavinaka na mataka edaidai ni sa tiko i ke o Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. O Jiova Jaire, na Kalou sa dau vakarautaka. Jiova Rafa, na Kalou sa dau ia na veivakabulai. Turaga ni takoso ena mataka nikua. Ena nomuni gaunisala ga vakalou. Keimami sa kaciva na nomuni kaukauwa. Keimami kaciva na nomuni cakacaka mana. Ni yavala tale mada vakadua ena siga vinaka edaidai. Keimami vauca na veiyalo cala kece ga. Keimami vauca na veimate kece ga me vakarorogo ena yaca i Jisu. Keimami sa sereka na bula ena mataka vinaka edaidai. Na we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Vei koya lako mai tauvimate, me lesu ena bula vinaka. Vei koya lako mai colata na icolacola bibi, me vakamamadataki ena kaukauwa ni yacamuni ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni na takoso ena draki ni bula kece ga ena mataka nikua. Ni keimami vakabauta tiko na yacamuni, na yaca mana, na yaca kaukauwa, na yaca e se bera vakadua ni bau veisau. Turaga, keimami nanuma tiko na bula ni qase lotu Kedrayate, davo tiko ga mai vale ena mataka nikua, bikai tiko ena bikai ni vau ni mate. Turaga, keimami rai vei kemuni, keimami kaci ena vakabauta. Jisu na Luve i Tevita, ni takoso vua na nomuni lumuti na mataka nikua, ni tatara tale mada vakadua. Bure delana, kauta sobu na qeteqete ni yavana. Keimami sa kaciva na bula me yaco vua na nomuni tamata ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na kaukauwa sa yaco vua ena mataka vinaka oqo. Vakarau me keimami dabe, me keimami rogoca na nomuni vosa. Ni vosa tale vakadua vei keimami. Keimami lako mai na yalo e nanamaki na mataka nikua. Keimami vakabauta tiko ga ni nomuni vosa e rawa ni kauta mai na bula, e rawa ni vakayaco ka, e rawa ni vakavuveisau ena mataka nikua. Mani vakacava na ka e kaya o vuravura, keimami na vakabauta ga na nomuni vosa. O ni na vosa kina vei keimami nikua. Ni vakarautaka tiko na mata ni yalo i keimami, me keimami ciqoma, rogoca ka mani rogoca sara na veika o ni na vosa kina vei keimami. Nomuni lumuti ni na tucake me na dovia na madrai ni bula vei keimami. Vinaka vakalevu na itukutuku, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Kakua ni dua na ka e bureitaka. Wasei taucoko vei keimami na veika o ni biuta ena mata ni yalona. Vinaka vakalevu na isoqosoqo lotu e Calvary Temple. Vinaka vakalevu na matavuvale vakayadua. Turaga, marama, cauravou, goneyalewa, na lalai. Vinaka vakalevu nomuni veivakauti mai na yabaki oqo. A mai sereki na vuli vei ira na luvei keimami. Vinaka vakalevu na cakacaka ena veisiga. Vinaka vakalevu na veisotavi, na veimaroroi. Keimami vakalesuya ga vei kemuni na vakavinavinaka, na vakarokoroko ena mataka edaidai. Nomuni lumuti na italatala qase ni valenilotu vinaka oqo. Keimami vakavinavinakataka tale vakadua na nona bula, na nona matavuvale. Ni veivakalougatataki tiko ga me vaka na nomuni sa yalodina voli mai vua ena siga vinaka edaidai. Qo na neimami masu. Qo na neimami vakavinavinaka. Vakalougatataka na liga ena dodo na taga ni soli na mataka edai. Vakalougatataka na ilololo vakayalo vakayago. Keimami na lesu, na lesu ena vakavinavinaka ni ko ni sa rui vinaka vei keimami. Qo na neimami masu. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakarokoroko, na lagilagi, na dokai. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu, da tiko sobu tale. Tauri tiko na noda soli ena mataka vinaka edaidai. Hallelujah. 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 Can you sing the chorus again? Hallelujah. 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 Soqosoqo lotu. Otioti ni Siga Tabu ni vula o Noveba, 2025. A dodonu ga meda sa vakavinavinakataka na Kalou. Levu ni veika vinaka e vakayacora na Kalou vei keda. Nona yalodina. Nona yalololoma. Draki ni bula e vakatara na Kalou meda lako curuma, da sotava. Sega ni yali na loloma ni Kalou. Sega ni yali na ligana matau sa dau dina. Veituberi, veimaroroi, veivueti, veikaroni. Kila e so na gauna da nanuma sara ga ni da sa tu taudua tu. Na Kalou e maroroi iko, e karoni iko. Tu raviti keda tu na veigauna vaka oya. He's always there. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Vuki mada ga na yasama wi sa matau. Raica vavinaka na wekamu. Matadredredre vua. Kaya vei koya, sa rui vinaka na Kalou. Hallelujah. Kukuna ga na noda italatala qase kei Radini, au tu cake ena mataka ni siga edaidai meu kidavaki keda vakayadudua sara. Turaga, marama, na cauravou, na goneyalewa. Soqosoqo lotu Kalivari, kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Hallelujah. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Da vakasausautaka tu na nona yalodina vei keda ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. Vakabauta ni da marautaka tiko na Kalou ena mataka nikua. Kidavaki kemuni tale tiko ga na neimami vulagi. Ko ni vakatudaliga tale tiko mai na lotu vinaka oqo, kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kevaka o lotu tiko ena mataka nikua, maliwai keimami tiko ena mataka ni siga nidai, ko vulagi tiko mai, rawa mada ga ni tu cake ena vanua o dabe tiko kina, me rawa ni keimami raici kemuni tale ga, kidavaki kemuni ena mataka ni siga nidai. Kakua ni rere, kakua ni madua. Dua beka mai cake ra. Emeni. Dua na marama, tu cake tiko ga kemuni, tu cake tiko ga. Dua na turaga. Praise the Lord. Dua tale, dua tale. Dua na veitamani. Praise the Lord. Dua tale i muri ya. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Da kidavaki ira mada ga ena mataka nikua. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ena vukuna ga na italatala qase kei na isoqosoqo lotu Kalivari, keimami taura na gauna vinaka oqo me keimami kidavaki kemuni ka vakavinavinakataki kemuni nomuni digitaka mo ni mai lotu vata kei keimami ena siga edaidai. Ka marautaki vakaidina nomuni tiko ena mataka nikua. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga, noda lotu ena mataka nikua. Nuitaki na vosa ni Kalou na vunautaki ena mataka nikua, ko ni na vakaivotavota tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni dabe sobu tale ra, vakalougatataki kemuni na Turaga. Soqosoqo lotu, taura na gauna ni suka na lotu, taura na gauna mo ni lululu, vakaveikilai kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Veivakananumi tiko ga vei keda, ya ni oti ga na lotu ena mataka nikua, ena vakayacori tiko na noda Ministry Sunday. Praise the Lord. Ia, veivakananumi tiko ga vei keda, ia, vei kemuni ga na WM. Nomuni Ministry Sunday na vanua mo ni sota kina, ni na lai sota na New Fellowship Hall. Praise the Lord. Au kila ni dua na program vinaka sa voleka tiko mai na Siganisucu, so na ka mo ni vakarautaka vei ira na dui nomuni matavuvale. Praise the Lord. Ia, ena vakayacori tiko i muri vei keda na isoqosoqo ni tagane, na isoqosoqo ni turaga. Praise the Lord. Ia, sa da na mai sota tiko ena loma ni valenilotu vinaka oqo. Na Wise kei na youth, na young mens, na qai sota tiko ga na kalasi e muri. Ia, vei keda ga ena mataka ni siga edaidai. Veivakananumi tale tiko ga vei keda, ena tomani tale tiko ni mataka, me yacova na Vakaraubuka, na noda masumasu vakaiwasewase na Zoom. Ia, ena vakayacori tiko ni mataka, mai na 5 ki na 6, kei na noda lolo vakaiwasewase tale ga, mai na 6 ki na 3 ena yakavi. Macawa tale ga mai qo, tekivu tiko na siga Tusiti, Vukelulu kei na Lotulevu, ia na noda masumasu vakavula, ia ena tekivu tiko ena siga Tusiti, me yaco sara tiko ena Lotulevu, ena veimama ni 5 ena yakavi. Ia na masumasu, ia na tekivu tiko, ia mai na veimama ni 5, lotu masumasu, me yacova sara tiko ena Lotulevu, ia na masumasu ni vula o Tiseba. Praise the Lord. Sa da vavaca tale tiko yani e dua na vula vou, na vula i kanakana. Praise the Lord. Levu tiko na kana, levu tale ga na lolo. Aleluya. Ia, ena tekivu tiko ena macawa mai qo. Noda lotu tarava ga ena macawa mai qo, ia ena lotu ena 9 ena mataka lailai, kei na lotu ena veimama ni 10 na lotu vakaviti, kei na tubu itutu ni graduation ni SPBC ena vakayacori tiko. Ia, ena Siga Tabu mai oqo. Na Siga Tabu tale ga mai oqo na iwatiwati ni Siga Tabu ni noda Sunday school. Praise the Lord. Ia, veivakananumi tiko ga vei keda ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Ena yakavi tale ga nikua ni bera ni dabe sobu tale ga i ra. Au vinakata ga meu vakadewataka vei keda dua na itukutuku, vakabauta e vuqa vei keda sa rogoca tiko, sa kila. Ia, ni sa mai vakacegu tiko na tuirara Opetia Calati, ia, ena macawa sa oti. Ia, sa mai vakacegu tiko. Da masulaka tiko na nona bula, na nona vuvale. Ena mataka vinaka ni siga. Reguregu ni soqosoqo lotu, ia, ena vakayacori tiko ena siga Vukelulu. Vukelulu, na reguregu ni valenilotu. Ia, meda na lai reguregu tiko i Cunningham. Ia, ena vakayacori tiko na siga Vukelulu ni oti tiko na lotu masumasu. Praise the Lord. Kevaka o na via gole ena reguregu, ia, da mai sota ga i valenilotu ena siga Vukelulu, ni suka tiko ga na masumasu, ia, eda na lai vakayacora na noda reguregu, ia, ena siga Vukelulu na lotu ni veibulu, ka na vakayacori sara tiko na kena Vakarauwai. Ia, beka ga na itukutuku vei keda, meda na kila tiko vaisoqosoqo lotu ena mataka ni siga nidai. E Kalou vinaka na Kalou da qarava. Praise the Lord. Nomu tikina vuni, masulaka tiko na vuvale, Sister Titi, me sobu tiko na vakacegu vei ira ena mataka vinaka ni siga nidai. Hallelujah. Lako mada ga vei keda tale ni sere. Ni bera ni gole tiko mai na italatala Andrew, mai tomana tiko vei keda na lotu, na soqoni ena mataka nikua. Ni bera tiko ni da na qai rogo vunau tiko ena mataka ni siga nidai. Sava, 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 ni Kalou, sava, sava, na agilosi ra seretaka, ni Kalou, sava, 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 ni Kalou, sava, sava, na agilosi ra seretaka, ni Kalou, sava, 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 Laveta mada ga na nomu vakavinavinaka. Laveta na nomu vakarokoroko. Oh, haleluya. Laveta na domomu vei koya. Sereka vei koya. E cecere, e cecere, e dodonu. Haleluya. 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 Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Haleluya, haleluya, haleluya. Agilosi sere tu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ni sa dodonu mo ni rokovi ga. Donu ka tawamudu keimami. Keimami sere tu. Donu vua na Tui ni tui, ni sa dodonu. Thank you, Lord. Kalou savasava. Donu ka tawamudu. Haleluya. Na yalo i keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Io, sa dina, kemuni na Kalou savasava. Kemuni na Kalou yalododonu. Ko ni qai ribasikata na draki ni bula keimami dabe tu edaidai. Keimami na vakatusa, Turaga, vinaka, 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 vinaka vakalevu sara. Na veivueti kei na veilaveti, na veivakadeitaki kei na veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, na nodra bula na luvemuni, era na sema tale tiko ga mai na biau livaliva oqo. Keimami na qarauna na veika kece sa vakayacori tiko, na veika kece sa toso tiko, na veika sa bula tiko edaidai. Me vagolei ga vei kemuni na vakavinavinaka. Me vagolei ga vei kemuni na vakarokoroko. Haleluya. Calvary Temple, sereka tale e dua nomu vosa ni vakavinavinaka. Na domomu vei koya. Haleluya. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Spirit of the living God. Vinaka vakalevu sara na yavavala ni Yalomuni na Yalo Tabu na neimami bula, na nodra bula na luvemuni kei na vakavinavinaka. Me rokovi ka dokai tiko ga kina na yacamuni. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Calvary Temple, vakasausautaka mada ga na Kalou oqo. Hallelujah. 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 Totoka na Kalou oqo, se vavei? Kuretaka mada ga na liga toka e yasamu, tukuna vei koya, au marau niu raici iko tale na vale ni Kalou. Hallelujah, i liu, i muri. Praise the Lord. Hallelujah. Veiraiyaki, veiraiyaki. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Au vakavinavinakataka tale ga na mission director. Praise the Lord. Au tukuna vei koya i kea, iko sega ni dau mai lotu vata kei keimami na lotu vakaviti. Keimami marau ni keimami raici kemuni. Keimami sa kidavaki kemuni tale ga. E, Calvary Temple. Dua mada noda vakasausau. Hallelujah. Baleta o koya vuka i kea, vuka i kea, vuka i kea. Sega ni kila o koya veimama ni tini dua na siga da na mai sota tale i ke. E talatala, keimami sa kidavaki kemuni. Vinaka vakalevu. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Aleluya. Aleluya. Vakalekaleka vei keda. Kevaka tiko vata kei iko na nomu iVola Tabu, na noda iVola Tabu. Ka da ulutaga tiko ni vula oqo na vakavinavinaka. Ka 30 tale ni siga ni vula oqo, ni vula Noveba. Na Kalou ga ko a yalodina vei iko. Na Kalou ga ko veivueti vei iko. O yali tu, o biligi tu. Na Kalou vata ga se dina tiko ga mai, meca mai. Ena siga vinaka ni Turaga edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Matai ni Veigauna na wase 16. Qo dua na ivola e tukuni vakamatata vei keda na veika e basika e yaco. Na history ni vola oqo, turaga kei na marama. Na kena mai toqai vakamatata. Ni da raica kei na ka rawa ni basika me rawa ni laveti ka vakarokorokotaki kina na Kalou. Matai ni Veigauna na wase 16 na tikina e 23. Au vinakata meda na wilika kece. E levu tiko na tikina Volatabu oqo. Na tikina ni vola oqo, au vinakata meda na wilika taucoko. Sa koto beka oqo na lesoni meda na wilika kina. Matai ni Veigauna na wase 16, na tikina e 23 me yacova na 36. Da na vakaitavi vata kece kina. Ke sa kune, rua, tolu. 36. A ra sa vakaemeni ko ira kece ga na tamata, ka ra sa vakavinavinaka ki vei Jiova. Au gadreva meu vakaulutagataka na noda ulutaga ni vunau oqo, e vaqo na kena rogo. O kacivi mo vakavinavinaka. O kacivi mo vakacaucautaka na Kalou. The call to praise God. Ni da raica na lesoni, na talanoa e basika i ke, turaga kei na marama. E toqai tiko ke na yaca i Tevita. Ena gauna ni veiliutaki. Me basika kina na veika e vakarota na Kalou vei Tevita. Me vakayacora na cakacaka e cava sa vakaroti koya kina na Kalou. Niu vakawilika lesu na lesoni qo mai na 14, 13, lesu tale na 15, qai lai dabe na 16. Na italanoa oqo, turaga kei na marama. Vakayacora o Tevita e rua na vale, sa tukuna o Tevita, tara e rua na vale. Sa qai tara o Tevita e dua na vale. Me nona vale ga o koya. Ena loma ga ni tara vale ya, sa nakita o koya. O yau meu tara tale e dua tale na vale laca. Cava na vuna me tara tale kina dua na vale? Baleta me raica o koya ni bibi na kato ni cakacaka mana ni Kalou. Ka sega ni yaga vei koya me cava? Me vakacuruma na kato ni Kalou ena nona vale. E bibi ga me cava? Meu tara ga e dua na cava? Dua na vale laca me dabe ga kina na kato ni Kalou. Sa qai yaco, sa qai vosa o koya, dou tara. Tukuna na iVola Tabu, sa qai tara na vale oqo. Sa qai vosa o koya. Dou cava, dou decoration taka vakavinaka na vale oqori. Na kena cava, na kena ivatavata me kaula. Na ka kece cava me caka i keri me duatani duadua mai vua na noqu vale au tara ena liga. Ni sa yaco vaka kina me vaka na noda lesoni, turaga kei na marama. Tukuna na iVola Tabu, sa qai digitaka na Kalou na Livai. Sa qai digitaki ira na Livai na Kalou me cava? Dou laveta na kato ni cakacaka mana qori. Dou laveta na kato ni veiyalayalati qori. Tukuna na iVola Tabu, sa qai cava? Sa ra qai laveta na kato ni Kalou o ira na Livai. Me ra colata. Sa qai tukuna na iVola Tabu, dou colata ka lako sara ki Isireli me volekati Jerusalemi. Turaga kei na marama, ni da raica na dina bibi oqo. E vakota i ke Tevita. Ka da taroga kina na taro oqo, cava sega ni via curuma kina o koya na nona vale na kato ni Kalou? Qai lai vakadigidigitaka o koya me cava? Me vakadabera ga kea e dua na kato, baleta cava? E bibi oqo, baleta oqo ga nona na Kalou vakataki koya. Sa qai kacivi ira na Livai, dou laveta. Sega la ya, sa qai kacivi ira kece na bete, bete, mai, da mai veitokoni. Sa qai kacivi ira tale na kawa ni Isireli, mai, da mai veitokoni. Sa qai kacivi ira na kawa i Jekope, mai, da cava, dou mai tokona na kato ni cakacaka mana sa kau oqo. Me vukei keda kina na Kalou. Tukuna na iVola Tabu, ena gauna ra sa kauta kina, ena gauna ra sa laveta kina na kato oqo, ni sa lai dabe na vanua sa cava, sa ra virikotora ira na turaga na marama, na kena ukuukutaki na vale oqo, na kena tepeli oqo. Tukuna na iVola Tabu, sa qai cava, sa qai duri tiko o Esafa. Sa raica o Esafa na ka kece sa yaco. Sa raica o Esafa na cava? Na tepeli. Sa raica o Esafa na kena rairai vinaka. Sa raica o Esafa na ukuuku. Tukuna na iVola Tabu, sa tekivu me sere o Esafa. Na gauna sa tekivu me sere kina o Esafa, sa qai tukuna o Tevita vei Esafa, Esafa, kacivi ira mai na nomu ilawalawa. Kaciva ira mai na nomu ilawalawa. Tukuna vua na gauna sa tekivu me ra sere kina, sa qai cava, sa qai qirita vakamalua tale o Esafa na soliteri kei na api. Sa raica, sa kuruseta na domo ni sere. Sa rogoca na sibali, tukuna na iVola Tabu. Sa biuta tale rawa e cava, o Esafa na teberi, sa tekivu me sau. Sa tekivu me sau. Sa tiko me vakavinavinakataka na cava? Na kato ni Kalou sa dabe. Ena nona tiki ni walu na noda lesoni. Tukuna iVolatabu ni sa cava? Sa tekivu me cava? Me sau. Sa tekivu me cava? Sa qai vosa na Kalou vei Tevita. Tevita, tukuni vei Asafa me lagata na sere oqo. Dou vakavinavinaka vei Jiova. Rogoca oqo Calvary Temple. Ni sa dabe donu na Kalou ena nomu bula. Haleluya. Haleluya. Ni sa dabe na Kalou ena nomu bula. Rogoca oqo, na rogoca oqo. Na sere oqori na sere duatani duadua. Qai lai vakawilika na tikina oqo. Tukuna vaqo na Kalou qai solia na sere vei Tevita. Tevita, tukuni vei Asafa me lagata na sere oqo. Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova. Dou masuta na yacana. Dou tukuna na cava? Nona cakacaka mana kece ga. Nona vosa doudou kei na yacana tabu. Dou nanuma na nona cakacaka mana ni sa kitaka o koya kei na lewa ni gusuna. Ni iko na raica na bula nei Asafa, Asafa cava? Asafa qai laurai ga na Same, vica na nona ivola va na Same. Ni se bera mai na daunisame ya, a tekivu cava? A veiqaravi ena koya na gauna ni cava? Ra kauta kina na kato ni cakacaka mana. Sa qai muri qori na Same 72, Same 74, Same 75. A nona ivola kece. Io, ko qo sa, ko qo e practical. Haleluya. Haleluya. Qai lai vaqo, qai lai, qai lai vola koya na Same 70 ka vica, rua, tolu, va, rogoca. Ko qo e bula rawa vei koya na sere, bula cava? Ni raica vakadinadina, vakadinadina toka na cava? Na Kalou sa vakayaco ka tiko, na Kalou sa veimaroroi, na Kalou sa veisotavi, na Kalou sa veivakabulai ena gauna ya. Qai muri na Same 72 ko ni cava? Yaga vei au meu toro voleka vei koya, yaga qori qai muri. Ko qo e cava experience kina o Asafa. Ko qo ni sa raica o Asafa na ka dina ni Kalou oqo. Ko qo ni sa raica o Asafa, segai, na kato oqo. A na vuna tou cava, tukuna o Tevita, segai, au sega ni via curumaka na vale na kato oqo, na noqu vale. A me duatani ga, me special o koya. Haleluya. Me special sara na kato oqo. Me dabe o koya na cava? Na kato oqo. Ni sa vakadabera na Kalou. Rogoca oqo na nona kato ni cakacaka mana e lomamu. Rogoca oqo. Ena dua tani na nomu sere. Ena dua tani na nomu vakavinavinaka. Sega ni me cava, me ratou mai vakatui ke, me ratou mai cava, me laga sere. Sega. Na laga vakavinavinaka, tekivu mai vale. Haleluya. Sega, au me keda, me ratou qai settle, ratou qai settle. Segai. Me vukei keda na Kalou. Ko Jiova ga na noda Kalou. Sa i koya ga sa lewa na vuravura taucoko. Ya na vosa cavuta tiko na Kalou vei Tevita, tukuna vei Asafa oqo. Io. Turaga kei na marama, ni sa dabe donu na Kalou na nomu bula. Rogoca oqo. Ni sa dabe donu na Kalou ena nomu bula. Rogoca oqo. Na vakavinavinaka ena muria ga mai nona iyatu. Haleluya! Ni sa dabe na Kalou ena yalomu. Ni o sa vakatikitikitaka na cava? Na vale ni Kalou e yalomu. Me drata o koya na idratarata oqo, rogoca oqo. Na vakavinavinaka, ni o yadra na moce, ni o varau moce, se yadra mai na siga, rogoca oqo. Sa vakavinavinaka. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Emeni. Io. Keda na tamata kacivi, keda na tamata vakatabui, rogoca oqo. Ni o via vakavinavinaka, vakavinavinaka. Kakua ni o qamusu. Se vuna tiko na cava, na vuna ni oga, gauna oqo, draki ni Jisas tara ni oga oqo. Io. Laivi ira me ra marau, iko tale ga. Oh. Tukuna o Asafa, a sa vakasausau ko Asafa. Haleluya. Sa rai iratou na nona ilawalawa. Ei, o ratou na kawa Isireli, o ratou na kawa ni Jekope. Sa rai dua tani ko Asafa. Mala cava? Sa liutaka koya na vakavinavinaka. Sa dra toka na teberi. Sa tiko me cava, me vakavinavinaka, me sereka ga. Ia, sa dina. Sa veivakurabuitaki ga na Kalou oqo. So ra dabe tiko dodonu me sa yali makawa. Io. Sa ra dabe tiko sega ni yacova na 2025. Tukuna na tikina 24. Sa veivakurabuitaki ko Jiova. Woo! Sa veivakurabuitaki ko Jiova. Au na noqu masu, Calvary Temple, rogoca qo. Kakua ni mai lewa mo digia na sere, qai mai vakavinaka. Sega. Totolo se berabera se cava ga. Ni sa gauna ga ni vakavinavinaka. Vakavinavinaka! Baleta na cava? Ni sa dabe donu na Kalou, na vakavinavinaka ena qai muria ga mai na nona iyatu. Na utu ni vakasama ni dina oqo au gadreva me noda edaidai, turaga kei na marama. Kevaka au guilecava kece na ka kece au wasea edaidai, kakua ni guilecava oqo, ni sa dabe donu na Kalou ena nomu bula, ena ka bauvinaka vua na Kalou na nomu veiqaravi. Ni sa dabe donu na Kalou ena nomu bula, e ka bauvinaka vua na Kalou na nomu veiqaravi. Ia ni sa dabe na Kalou. Niu mai tu vakasenikau mada ga, rogoca qo, sa bauvinaka vei koya. Niu mai qo iloilo, sa bauvinaka vei koya. Na itutu cava ga o veiqaravi kina, rogoca qo, e bauvinaka vua na Kalou, baleta cava? O koya sa dabe, nona idabedabe. Haleluya. Se tataviraki. Se savavali vua mada ga, rogoca qo, se savavali vua mada ga e muria, rogoca qo. Ni sa dabe na Kalou, rogoca qo, ena bauvinaka vua na Kalou. Veiqaravi. Ni o veiqaravi ena yalodina. Ni o soli iko taucoko ena veiqaravi oqo. Ni o kaya na cava, na cakacaka oqo me noqu veiqaravi. Vakatavuta talatala se sega. Talatala ni wasawasa, vakatavuta, raici iko se sega. Rogoca qo, na yalomu, na nomu dina, na nomu kila iko. Au sega ni cakacaka vei talatala se cei. Au cakacaka vua na Kalou, e cava? O koya e nona na veiqaravi qo, Calvary Temple. Me vukei keda na Kalou. Vica ga na dina au gadreva ga me noda vakalakalaka vei keda. Vakatotolo sara vei keda na imatai. Eda vakaroti meda vakavinavinaka ka vakacaucautaka na Kalou. Ena noda lesoni ena tikina e 23 kei na 24. Vaqo na kena rogo. Dou sere vei Jiova ena lewe vuravura kece ga. Tukuna voli vua ena veisiga ni sa dau ia na veivakabulai ko koya. 25. Ni sa levu ko Jiova, a sa dodonu me vakacaucautaki vakalevu, me rerevaki vakalevu cake tale ga ko koya vei ira kece ga na kalou kece ga. Eda vakaroti meda mai vakavinavinaka vua na Kalou. Nikua sa da bula tu e dua na gauna sa dredre mada ga mo sere ena gauna ni dredre. Nikua sa da mai tiko e dua na gauna, rogoca qo, na noda vakavinavinaka sa mai vakadutaki vua na sere totolo. Me vukei keda na Kalou. O, me totolo sara o ratou qo, me ratou wacece sara o ratou qo, qai totolo o yau. Sega e. Haleluya. Sere bulabula se sere vakamalua se sere cava ga. O vakaroti ga mo vakavinavinaka. Se bera mada ga ni o cakava dua na cakacaka mai vale. Se bera mada ga ni yavavala na ligamu ni kida mai dua na mataka vou. Ena idavodavo ga o davo tiko na, rogoca qo, sereka na cava, na gusumu kei na yalomu na vakavinavinaka. Me ra qai basika mai na veika bula sa vakaraitaka na Kalou vei iko, rogoca qo, sa oti nomu isema o iko vei koya. Praise the Lord. Turaga kei na marama, rogoca qo, na vakavinavinaka e tekivu mai vale. Haleluya. Sega ni ka ni vosa wale ga. Me ka ni bula ni veisiga na vakavinavinaka. Me nomu itovo na vakavinavinaka. Me nomu ivakarau na vakavinavinaka. Me nomu ivalavala na vakavinavinaka. Nomu ivosavosa mada ga me cava? Na vakavinavinaka. Vakavinavinaka sega ni mai digidigi. Praise the Lord. Na vakavinavinaka sega ni mai digidigi, mo digitaka ni set na bula, o qai mai vakavinavinaka. Na vakavinavinaka ni sa tawa na taga, o qai mai vakavinavinaka. Na vakavinavinaka na qo, sa tawa na fridge. Woo, praise God. Hallelujah. Au sa lai lotu, mo sa lai vakavinavinaka. Bula vinaka se tauvimate, Calvary Temple. Taki vinaka na ka se tiko na ka. Tauvimate se bula vinaka. Na ka kece ga basika vei rogoca qo. Vulica i ke na cava? Na idabedabe na Kalou na cava? Na cava na vakavinavinaka. Keitou guji taivi iko mada ga, Turaga, vinaka vakalevu na tavioka oqo. Vinaka vakalevu na bisikete oqo. Haleluya. Vinaka vakalevu na 2 na dola oqo, na 3 na dola, 5 na dola oqo. Sa rawa ni keitou bula kina keitou. O, oqo e nomuni, o kemuni ko ni veivakarautaki. Rogoca oqo, Calvary Temple. Tawa na taga se lala taga, vakavinavinaka. Emeni. Io. Ena Luke wase 19:39. A? Ni sa vakarau curu vakatui Jerusalemi o Jisu. Da kila vinaka na talanoa oqo. A? Sa vodo mai o koya na asa. Sa vodo mai o koya na asa, sa ra qai kaila na lewe vuqa. Osana, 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 ra kaila, era qolo, era vakavinavinaka, era marautaka na cava? Ni sa lako mai o koya na nodra tui na tui. Rau siosio sara rau na Farisi. A? A dua na ka rau sega ni rere mada ga ni lako tu mai na nodra tui na tui. Me qai tukuna o koya, "Ei, na cava qori? Na cava caka tiko? A? Dou tiko lo." Cava qai tukuna na iVola Tabu? A? Qai tukuna o Jisu vei iratou na Farisi oqo. Kevaka o na cava? O drau kacivaka me ra tiko lo, rogoca qo. Kevaka sa ra tiko lo ira na lewe vuqa oqo, rogoca qo. Raica na vatu oqo ena vakavinavinaka. Raica na vatu oqo ena qoqolou. Me qai qoqolou na ka mate vaqo. Ena vuna i vei na nomu vakavinavinaka o iko na ka bula? Ni ko sa mai sarasara oti tu ga. Io. O sa mai raica ga me bulu gusu o koya. Sega e. Ko ni mai raica na nona bulu gusu. Io. Haleluya. Na lotu na gone ni ko sa lako mai, o mai raici kaya, o raici kaya, o raici kaya. E, i vei na Kalou ko vakabulai iko mai? I vei na Kalou ko veivueti mai vei iko? I vei na Kalou ko veivakabulai mai vei iko? I vei na Kalou ko veisotavi mai vei iko? Ni o tu i valeniveivesu qai cava, qai takoso ena liga ni Kalou. My brother. Haleluya. Woo, sa dua na ka mada na qori sa dina. A, tukuna o koya, sa cava kemudrau? Ni ra sa vakavinavinaka na luvequ. A? Kevaka era sa cava, drau sa vakavuna me cava, me ra tiko lo ira oqo. Na vatu oqo era na vakavinavinaka. Kena ibalebale dua na ka na Kalou se vavei. Na ka kece e bulia na Kalou e dela ni vuravura oqo. Ke sa qamugusa o tolotolo, koya ka tatuki tiko e qori vei iko, rogoca qo. Na vunikau era na vaqomu. Io. Io, raica tiko mai, raica tiko na vosa ni Kalou. O kedaru na ka bula. Haleluya. O koya cava e bulia ga? O koya cava? Koya e solia vei iko e dua na icegu ni Yalo Tabu vei iko. Na ruach mai, bula mai. Mai, tamata mai. Na veibasai ga sa tiko qo, tolotolo. Oya, vakasausautaka mada ga na Kalou. E, me vukei keda na Kalou. Haleluya. Haleluya. E tukuna o koya, ia na vatu oqo ena qoqolou. Ia na vatu oqo ena vakavinavinaka. Baleta na ka buli mada ga, rogoca qo, e rawa ni vakavinavinaka. Kena ikarua. Ena dodonu meda vakavinavinaka ni Kalou na vu ni noda qaqa. Haleluya. E dodonu meda vakavinavinaka na Kalou na vu ni noda qaqa. Na tikina e 25 kei na 27. Vaqo na kena rogo. A sa lako ko Tevita. Ni sa levu ko Jiova, sa dodonu me vakacaucautaki vakalevu, me rerevaki vakalevu cake tale ga ko ira kece ga na kalou kece ga. Tikina e 27. Ni sa tiko e matana na iserau kei na vakarokoroko, sa tiko na nona yasana na kaukauwa kei na masu. Ni sa tiko ena nona yasana na kaukauwa kei na marau. Na Kalou na vu ni noda tiko vinaka. Na Kalou na vu ni noda veika kece ga. Ni da sa mai tiko ena yasa ni Kalou. Rogoca qo, turaga kei na marama, ena veidraki ni bula kece ga. Ena basika mai ena ilakolako qori. So na gauna o na mate veveku. So na gauna, rogoca qo, na wekamu sa kemu meca tale. So na gauna, rogoca qo, na tukuna tale ke, na wekamu na kemu meca tale. So na gauna o sa rai ni mawi, o sa rai ni matau, o sa rai liu, o sa rai muri. Vaka sa cava, sa tavutu ga na ka kece ga. So na gauna o sa cabeta na kena veiulunivanua, o na vakatara, isa, e bula tiko na Kalou. So na gauna o na siro na kena veiqakilo, kena tokai tu na veika kece da lako curuma na tamata vakabauta edaidai. Rogoca qo, turaga kei na marama. Ena loma ni tiko taudua oqori, o Jiova Jaire e tiko vata kei iko. O Jiova Rafa e veisotavi vei iko. Haleluya. Haleluya. Da rogoca na macawa sa oti, ra talanoataka tiko na noda qase levu, na Cakacaka na wase 16, Paula kei Sailasa. Ena lomaloma ni bogi, rogoca qo. Ena veidraki ni bula eso e lako curuma. Kasiviti, warulaki, kaseti. Me kakua ni veisautaka na nomu vakavinavinaka. Ni o tauvimate, rogoca qo, vakavinavinaka vua na Kalou. Se i vei ga na vanua o lako curuma dua na draki ni bula, cava? Yavalati, kuretaki, kaseti, se cava ga. Kakua ni tagusu, Turaga, au na vakavinavinaka vei kemuni. Ena lomaloma ni bogi ya, rau qai sere rau na gone. Sa tu na mosi, sa tu na mavoa, sa tu na itotogi, sa tu na veibeitaki, sa tu na ka e cava e rau lako curuma. Sega ni veisau na gusudrau na vakavinavinaka vua na Kalou. Nikua sa na lako curuma dua na draki ni bula, mo sa tiko mo vakavinavinaka. Sa rawa ga na Facebook taki me ra raica o vuravura. Vu, ilei tomavu levu. A? Io. Sa raica mai o Viti mada ga, a sa na 14. E? Sa qai cava, dodo yani vaqo ra se vuravura. A? Ia lotu vaKarisito tiko, lotu tiko i Calvary Temple. Sa vakanigalu vakalailai, vaka emeni mai, emeni tiko mai, emeni tiko. Haleluya. Haleluya. Au na noqu masu edaidai. Ena veidraki ni bula ya, rogoca qo, e dua e cecere cake mai. E dua qo, rogoca qo, e lailai kece ga na leqa, e cava, e cecere ga na nodra tui na tui, nodra turaga na turaga. Kauta vei koya na leqa qori, Calvary Temple. De dua iko sema tale tiko ga mai. O lako curuma tiko na veidraki ni bula eso, na wekaqu. Ki mai vakatututaki ke Viti edaidai. O Jisu ga. Sega tale dua na cava, o Jisu ga. Kevaka sa yavalati, kevaka sa kavoro na matavuvale, vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Haleluya. Vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Rogoca qo. Nomu qaqa sega ni baleta na wekamu. Nomu qaqa sega ni baleta nomu ilavo. Nomu qaqa sega ni baleta nomu cakacaka. Nomu qaqa e tiko vei koya. O koya na vu ni nomu qaqa. Haleluya. Baleta ni sa lako tu na luve ni qaqa, era sega ni vakacava, era sega ni cuva sobu, era lako cake tu ga na vakavinavinaka. Haleluya. Haleluya. Ni ra vaka me ko na tamata. Iko sega. Io. Mo kilai iko tiko, se vavei. Haleluya. Haleluya. Daramaka na isulu ni vakavinavinaka. Daramaka, daramaka na iyaragi ni vakavinavinaka. Ena qaqa na Kalou ena vukumu. Haleluya. Ena bula nei Jope, he lose everything. Ka kece me baleti Jope. Na iyau, na tiko vinaka, na vale. Ira na luvena, na bisinisi. Me qai yaco dua na gauna me qai lose taka o Jope. Ka kece sa cau, lose taka o koya. Sa vakayalia o koya. Sa vatu ya, qai tauvimate o Jope. Qai totoka vei au na tukuna iVolatabu, qai kaya na iVolatabu, a sa tekiduru o koya. Ni sa raica na dredre sa lako curuma. Qai cava? Qai tasipuritaka na uluna. Sa gole ga ya, qai tukuna o koya, sa solia mai ko Jiova. Sa kauta tani ko Jiova. Me vakavinavinaka tiko ga na yaca i Jiova. Haleluya! Woo! Wai. Au ni dau raica na tikina vei Jope. Me qai vaya e dua sotava na draki ni bula. Na mosi, na tauvimate, na yali, na vakaloloma, na bankrupt beka, o rawa ni vakayagataka na vosa ya. Sa dua na stage me cava? Sa tauvimate, qai tasipuritaka, qai tukuna o koya, Turaga, kemuni ni solia ga mai na ka qo. Dua na siga ni na kauta tani, au sa vakavinavinakataka tu ga na yacamuni. Ena draki ni bula ya, me qai vulica o Jope na cava na vakavinavinaka. Haleluya. Rogoca qo, ko na kasere ga ni vakavinavinaka. Na tebe ga ni gusu ni vakavinavinaka. Rogoca qo, qai kauta lesu tale mai. And God restore back. Mai na nona iyau ya, rogoca qo. Ni restore-taka na Kalou, rogoca qo. E double portion tale. Io. E double tale na cava? Na ka e vakarautaka o Jope, mai na ka e vakarautaka na Kalou. Ena draki ni bula ya, qai rogoca qo. Qai cava na nona ivola o Jope, tukuna, yes, I know, because what? My Redeemer lives. Hallelujah! Ei, Calvary Temple, e bula tiko na nomu iVakabula. Kakua ni vakatusa na dravudravua. Kakua ni vakatusa na sega. Kakua ni vakatusa na mate. I know my Redeemer lives. Woo, hallelujah. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni ivola o Jope. It reveals to us na cava na Kalou qo. Iko vakarorogo tiko mai, o cava? Ka vakarorogo tiko nomu matavuvale. Iko vakarorogo tiko mai, e cava? Sa leqa tiko na ka kece mai vale. Kevaka sa rawa vei Jope me vaya e dua na vakatutusa ni dua na vakabauta. Sega ni via kila nei mawi se nei matau, na mate, na cava ga. Hallelujah. For the lowest time ni nona bula. Lolovira ni bula sa, na ka na tamata sa sega vakadua ni cava, ni vakanananutaka mada me rawa ni vaya, me qai tekiduru tale, qai tukuna o koya, io. Sa dina. Na ka kece qo, Turaga. O kemuni ga ni solia mai. Na cava sa lesu ga vei kemuni. Na vakavinavinaka me nomuni tu ga. A? Rawa vei iko. Rogoca qo. So qo na sega ni sucu ca vei iko, na sega ni sucu ca vei iko na bai qo. Vosa tiko, au sa tukuna dodonu vei iko. Talatala, baleta na vanua ya me qai laurai kina na vakavinavinaka. Na vanua ya mo qai kaya kina, isa Turaga. Talatala, sega ni sucu vakacava? Noqu mani. Ia, ka kece ga mani. Au vakavinavinaka ni bau kauti au tu talatala, e bless tiko tu, keirau lai kana tu. Ia, koya vakadiu ga, sega ni solia dua noqu ilavo. Emeni. Aleluya. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Ia. Keirau veikilai tiko ga vakavosa ni tei levu ya. Aleluya. Kena ikatolu, kena iotioti vei keda. E dodonu meda vakavinavinakataka na Kalou ena nona veibuli ki vei keda. Vakarau mai tinia na noqu ivunau lekaleka edaidai. 31 ki na 33. Aleluya. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of the living God. Aleluya. Me reki ko lomalagi ka marau ko vuravura. Me kainaki tale ga na veimatanitu sa lewa ko Jiova. Me vadugu na wasawasa kei na ka sa sinai kina. Me reki na veiwere kei na ka kece ga sa tiko kina. David was known as a man after God's own heart. E kila Tevita na cava, na cava na temaki. E kila Tevita na cava, na cava na lutu sobu ni bula. Mai na draki ni bula ya, rogoca qo. E sega vakadua ni guilecava Tevita me cava, me qirita na wa ni vakatagi. Me qai vakacerecerei o koya na cava na Kalou qo. Sa dina sara me vaka tu na Same 22. Ko i kemuni sa dau tiko nodra vakavinavinaka na luvemuni. Kua ni nanuma iko ni o sere tu ga na lo cava, sere tu ga ena mataka lailai ni sega ni tiko na Kalou, sega. Koya e dau tiko sara ga na gauna qori. Hallelujah. Hallelujah. Au mada ga mai vale, ra dau kila vinaka na vicinani. A lako ga ni on na sere o yau. Sa raica tu ga mai o Radini au sa meki. Ei, cava cakava? Keitou mai CMF tale dau meki. Keitou tale dau meki. Io. Me da Radini ko mai CMF. A cava, au vaqo vei kemudou tale dau meki. Au tale ga dau meki tale ga. Sega ni meki kea, meki loma qo, meki loma qo. Ei, me vukei keda na Kalou. Sega, au tukuna tiko na cava? Na ka bula mo vakavinavinakataka. Ka kece ga o raica. Hallelujah. Tovolea mo dau rogoca na veimataka lailai vua na Kalou, mo dau yadra mai mo rogoca na domo ni manumanu. Na gauna cava mo dre tutu kina mo qai sarava tu na cava? Sa tekivu me cakacaka tu na Kalou, me cava? Me vakarautaka tu ni siga ni nomu veiqaravi edaidai. Me qai tuvana ko vei iko nomu direction qo nikua, nomu direction. Baleta rogoca qo, na Kalou sa lesuva tu mai na noda veimataka. Io. Ako tu na kovi Jeremiah, before you form, I already know you. And before you are born, I set you apart. Sa dau kaya mada. Me qai vaya na Kalou. Ha? Na veisau na cava, na veivunikoro, na sui gelegele, na ka kece, na ka bula tu vuravura qo. Na icegu ni bula, ni yadra dua na mataka. Dua na mataka levu la, vica ga na siga qo sa vo. Raisi, raisi, raisi. Au sa vaka vei Radini, duru kana tai vakadalo mada io. Keitou sa tukituki dua na yada. Isa na maku, qori sara ga, qori sara ga, qori sara ga na cava, na tai vakasidalo. Au sega ni kila o Bunigone, ko tale tu mai na tei ni vuji. O vakaoci tale me ka te na tei ni vuji, au vinakata na kakana. Ko tale tu mai na yada qo na tei ni vuji. O, e rairai beka tu na Kalou, tera mada na vuji qori, sa vua qai kana vuji. E, vakasausautaka mada ga na Kalou. Hallelujah! Hallelujah! A vakatale qori Radini, cava qo, na tei ni vuji, e cava qori? Tou tevu na, kua mada na kana, kua mada na kana vuji, da tei mada na vuji. Oi, io. Io, masulaka tu mada, via kana dalo, via kana devo, sega ni kila, qo dua na yada sara ga na yada ni Kalou bula. Ko tale tu qo dua na tei vuji. Talatala qo, mai lai tea qo na vuji, o qo, oh, praise the Lord, na vuji qori. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Io, sa dina sara. E buli iko na Kalou mo vakavinavinakataki koya. Na yadra dua na mataka. Hallelujah. Cakava dua na cakacaka. Se bera mada ga ni o vakatulewataka nomu bula ena veisiga. Liu mada ga na gusumu na vakavinavinaka. Eda kacivi tale ga meda vakavinavinakataki koya ena veigauna kece ga kei na veidraki kece ga. 34, meu tina kina na noda lesoni. 34 kei na 36. Vaqo na kena rogo. Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova ni sa yalovinaka, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Ia mo dou kaya ni vakabulai keimami na Kalou ni keimami sa bula, ka vakasoqoni ira vata kece na ka vakabulai keimami mai vei ira na veimatanitu tani, me keimami vakavinavinakataka na yacamuni tabu. Tukuna 36, me vakavinavinakataki ko Jiova, nodra Kalou na Isireli ka tawa mudu. Rogoca na vosa qo, a ra sa vakaemeni ko ira kece ga na tamata, ka ra sa vakavinavinaka vei Jiova. Na draki ni bula kece lako curuma, turaga kei na marama, me kakua ni taqusi vakadua vei iko na vakavinavinaka. Haleluya. Bula vinaka se tauvimate, tawa na taga se lala na taga, tavi na ka se rawa na ka, se cabeta na veidraki ni bula kece ga, rogoca qo. Na Kalou qo se veivakurabui tiko. De o sema tiko mai, se dabe tiko nikua, lako curuma na draki ni bula, na wekaqu. Kakua ni viritaka koso na tewelu. Kakua ni cuva vua na leqa qori. Kakua ni vakatara na leqa qori me ula baleti iko. Sega. Na leqa, na leqa tiko ga. O iko, rogoca qo, o iko na luve ni qaqa. Haleluya. Ena veidraki kece ga, ena veigauna kece ga, rogoca qo. Sereka vei koya, sereka vei koya, sereka, turaga. Sa cecere tiko ga, sa dokai tiko ga, sa vakavinavinaka tiko ga na yacamuni. Na vanua ga dabe iko, sereka me dua nomu vosa ni vakavinavinaka. Sereka dua nomu vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka vei koya na icegu ni bula. Vakavinavinakataka vei koya na kaukauwa e soli. Haleluya, haleluya, haleluya. O laba sikiribia manderebebebia lamasaya. Vinaka vakalevu na noqu bula. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana sa muria. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na nomuni vosa e rogo vakamatata vei keimami na mataka nikua. Na talau na yaloi keimami ni keimami tiko donu ena vanua donu, na gauna donu, mo ni dau veitalevi mai kina vei keimami. Ena vuku ni nomuni vosa ko ni vosa kina vei keimami na siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vakauqeta tiko na mata ni yaloi keimami e Kalivari ena mataka oqo. Na bula ga ni vakavinavinaka na neimami Kalou. Se mani vakacava na veidraki ni bula keimami dau lako curuma, o ni vakatavulica tiko na yaloi keimami na mataka nikua me keimami dau vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Na draki ni bula taucoko, draki vinaka se draki ca, Turaga, me keimami vulica na bula ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e sega ni dau lesu tale wale. Ena vakayaco ka ena mata ni yaloi keimami vakayadua e vakarorogo na mataka nikua. Keimami na lesu na macawa oqo, keimami na kauta tiko na bula ni vakavinavinaka. Mani vakacava na veika e waraki keimami na siga ni mataka, ena sega ni veisautaka na neimami bula ni vakavinavinaka tiko ga ki vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni veivakataudeitaki. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Dua mada ga noda vakasausau levu vua na Kalou ena vuku ni nona vosa totoka tale eda rogoca na mataka nikua. Haleluya. Eda na sureti keda meda na tucake vata tiko na iserau ni Kalou. Laga tiko mada ga vei keda e dua na sere ni vakavinavinaka. Au na sere ka vakavinavinaka. Haleluya. Au na sere vei Jiova ka vakavinavinaka. Ni o laga na sere oqo, laga mai na yalo e vakavinavinakataka na Kalou. Me vaka sara ga na dina ni vosa ni Kalou eda rogoca tiko na mataka edaidai. Da taura mada ga e dua na gauna da vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni nona yalodina kei na vuku ni nona yalololoma vei keda ena mataka vinaka oqo. Au na sere vei Jiova. Laveta na ligamu, laveta na domomu. Haleluya. Haleluya. Masu tale mada vakadua vua na Kalou. Aleluya. Bobo vata kei au, dua vata na noda masu ena mataka edai. Aleluya. Aleluya. Vakananumi keda tale na veika e cavuta tiko na noda dauvunau, ni bobo tiko na mata na mataka nikua. Au sega ni kila na cava e tu mai matada na loma ni macawa oqo. Au sega ni kila na cava iko na sotava na loma ni macawa oqo. Ia dua ga na ka e vakananumi au tiko kina na vosa ni Kalou, meu dau vakavinavinaka na veigauna kece ga. De dua iko tiko beka na vale ni Kalou, vesuki tiko na ivau ni tauvimate. Na iwali ni tauvimate oqori na bula ga ni vakavinavinaka. Kakua mada ni o veivakamacalataka ena rawa vakacava, vakavinavinaka ga. Na sega ni veirauti koya tiko oqori mai vale, kena iwali ga na vakavinavinaka. Sa biu ena liga ni Turaga na ivakasigalevu lailai nei koya na cauravou ya. Matai ni ka qai cakava o koya, qai vakavinavinaka vua na Kalou. Na taki veiyaga ya qai veivotai kina o lomalagi. Loma ni macawa oqo, na taki veiyaga mai vale, vakavinavinaka tiko. So na lako curuma beka na nomu draki ni buto ni bogi, vakayacora ga me vaka e vakayacora o Paula kei Sailasa. Ena lomaloma ni bogi rau qai digitaka me rau sere na vakavinavinaka. Na ivunau sa rogo oti vei keda nikua. Au sega ni kila na cava e wawaraki keda na siga ni mataka. Ia e vakananumi keda na vosa ni Kalou meda dau vakavinavinaka. Baleta na loma ni vakavinavinaka oqori e tiko kina na veivakabulai, e tiko kina na veivakarautaki, e tiko kina na nomu cakacaka mana. Haleluya. So ni o qamugusu, ya na ka ena saga na tevoro me kauta tani vei keda. Ena vinakata o koya me daru tu ga na leqa oqori. Ia nikua e vosa tiko na Kalou meda dau vakavinavinaka. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vakarau me keimami vakasuka na nomuni vale. Sega ni dua se lesuva mai na neimami veimataka, e dua ga. Oi kemuni ga na neimami Kalou. Ia nikua ni sa vakananumi keimami na lewe ni lotu e Kalivari, me keimami dau bula ena bula ni vakavinavinaka. Levu na ka se sega na ka, bula vinaka se tauvimate, levu se lailai, ni vakananumi keimami edaidai na bula ga ni vakavinavinaka. Loma ni vakavinavinaka e tiko kina na neimami cakacaka mana. Ni vukei keimami me keimami suka ena mataka nikua, me keimami na dau vakananumi ena veisiga, me keimami dau vakavinavinaka tu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na veika lelevu. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na katuba ni noda lava. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisau ni tukutuku ena loma ni macawa oqo. Ni keimami vulica ga me keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni lumuti e gusumuni vei keimami edaidai. Keimami sa vosa vakalougatataka tale vakadua na nona bula, nona matavuvale, nona veiqaravi me na dau levu tiko ga e wasea vei keimami ena gauna e muri oqo Turaga. Me vakarokorokotaki na yacamuni, nodra bula na luvemuni. Ena dua na macawa vou sa tu oqo e matai keimami, sa tataunaka na neimami bula vei kemuni. Ni liutaki keimami, tuberi keimami, ni vakaukauwataki keimami tiko ga ena siga vinaka edaidai. Vakasukai keimami vata na nomuni loloma. Vinaka vakalevu tale vakadua na nomuni sa tiko vata kei keimami na mataka oqo. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vinaka vakalevu, lululu vakadua. Vosa vakalougatataka na liga oqori, suka tiko vei keda na noda lotu. Au vakananumi keda tale, noda ministry Sunday, vakayacori sara tu ga ni oti oqo. Ni a vei keda na turaga sa kerea me na sota ga mai loma oqo. Kemuni na marama, ena dua na nomuni porokaramu e vakarautaki tiko e muri, ena fellowship hall e muri. Ka kina vei kemuni na cauravou, na goneyalewa, na lalai, ena rumu tale ga sa vakarautaki me vakalougatataki keda na Turaga.